pandan di rimbo, lah gadang pulo pandan di banda, lidih rang ambiak pulo ka lidih sapuang. Dek ketek marapulai ko alah lo barimo namo, kini lah gadang ka lidih gala, kini pulo ditarimo urang limo suku. Rambah baru ditantuan ka rimbonyo, dangakan ambo mangaramikan sambah baru ditantuan ka tibonyo. Badakak buninyo lantai, urang mamarang lah buku bulu, sabintaro sambah ambo ko balun sampai, baibaraik pinang balun tumbuah. Kalu duo kapuran pun duo, labu di bawah rangka ladang, dayuang nan duo patimpoan. Datuak iyo, tuan pun iyo, lah ragu pulo ambo mamandang sambah di tuan ambo tibokan. Bukan sada-sada sajo, hanyo sapuluah namonyo padi, bukan tu sambah-sambah sajo, dari muluik sampai ka hati. Dengarkan ambo marambah, antah sapek antah banio, sapek mintak dirunduak, runduak dalam asu banda, cubadak papan parau. Dangakan ambo mangaramikan sambah, antah sasek antah pun iyo, sasek mintak ditunjuakan, tunjuaklah ka nan bana ambo ko si budak kurang tahu. Jolong nini mangali lambah, basirawah horono buludu gandun, jolong ambo mangaramikan sambah sakali gawa baribu kali ampun. Batang satawa bungo sitampun, sinan palapah lah basi jontak, sakali gawa baribu kali ampun, muangkan sambah sorang tagak. Anak siluang nak siluik, anak tanimbang kanai pukek, nak tabilang lambek lah mangunting, dak tabilang janganlah mangupek. Bariangan tumbuah di banda, talintang batang inango, balarangan manabuih gala, bapantangan manabuih namo. Ka duriang ka sanyang baka, ka suning tanam ilado, kok ka dirundiang, kok ka dipapa, ka dibangkik juo tambo nan lamo. Amma bang dukun bana yani lain sakarang daripado itu pulo, mako manambah ambo dek datuak sagalo pangulu. Sapatah sambah di bawah dauliah hadarat tamulia kadudukan. Adapun datuak sagalo pangulu, buliah tutur buliah pah makjuzat daripado Rajo Iskandar Alam. Mangko setelah manjadi rajo, manjadi pangulu, lagi basa, lagi batuah, lagi tinggi darajat, basirawah horono buludu gandun. Bakain panjang mangaridauan, baju horono satantun sikumbang padang, bareta intan takarang, basuntiang lah bungo ilon ali, tagak di balai-balai yang barsandi gadiang. Umpamo lah kayu rampak di tangah padang, lagi rampak, lagi rambayan, dapek bataduah ka ujanan, dapek balinduang ka panesan. Mako talatak pulo cupak jo gantang, lukih jo tuaan. Kok ilang cupak jo gantang, lukih jo tuaan, akan ka mano ka kito cari? Supayo kitab buruah cupak gantang kan makna nu itu kebiasaan datuak sagalo pangulu. Amma bang dukun bana yani lain sakarang daripado itu pulo, mako manambah ambo dek datuak sagalo manti. Sapatah sambah di bawah dauliah hadarat tamulia kadudukan. Adapun datuak sagalo manti, buliah tutur buliah pah makjuzat daripado anak parpatih bilangan pandai si anak Bio Paring. Manti itu bano Sadatul Khadari, nan maucuak dalam jo dangka, nan maungku labiah jo leba, nan kok buntak di kapiaknyo, kok panjang di kareknyo. Basakarati lah buruang tabang dari nagari suatu nagari, buruang talua nan maantakan kato ka kini, kato kamari. Kok kusuik di pasalasaiannyo, kok karuah di pajanihnyo. Nan batumpin taruih bataik ameh, bacupa tiado maknanyo, mako jadi jarum inyo, panyaik kasa yang amat aluih. Di dalam nagari laweh panjang lebar, di situ paling iko pulo itu kebesaran datuak sagalo manti. Amma bang dukun bana yani lain sakarang daripado itu pulo, mako manambah ambo dek datuak sagalo hulubalang. Sapatah sambah di bawah dauliah hadarat tamulia kadudukan. Adapun datuak sagalo hulubalang, buliah tutur buliah pah makjuzat daripado Hamzah Tan Bagindo Ali. Nan badindiang lah parisa ati, nan badagiang kuak, nan badarah taserak, makai garak lah kuat kaba, lah karabau panjang tandu. Nan tinggi daripado langik, nan kareh daripado batu, malicak tiado walu, bakitabullah di langan, nan babanak di ampu kaki. Nan balarangannyo tampuhnyo, nan barabeknyo panjeknyo, ariak e gagah, mato e sirah, sisunguihnyo lah dipuncangka. Kok batanam babuni bibih, nan kok lalok lah bakalang bangkai, kok makan lah bakuah darah. Iyolah rimau Allah di ateh duri tu kabesaran Datuak sagalo hulubalang. Amma ba'du kumbana yani, lain sakarang daripado itu pulo, mako manambah ambo dek Datuak sagalo malin, imam, khatib, bila nan sadang Jumaat, nan samungkin nan 44 jurai munsajin. Adapun Datuak sagalo malin, imam, khatib, buliah tutur, buliah pamak juzat daripado Nabi besar kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paki-paki fukaha, kadirah bunjali, Tuan Haji maikuik ka Batu Haji, mangarajokan sumbayang makrullah, bakabatulan dengan kitabullah. Mangko jadi telong jo palito, mancahayo lalu ka langik. Innallazi fataras samawati, ambo ini jauah durhak malalo dipatikain. Ampunilah ambo dek sagalo niniak mamak, aramuli basa batuah balako dalam saisi rumah nangko. Saparinggo hak dari ujuang lalu ka pangka, talirik silang bandu di tapi, juo lareh langgan kadudukan dari ujuang lalu ka pangka. Talirik silang bandu di tangah, juo lareh langgan pasandahan dari ujuang lalu ka pangka. Jika duduak di tapi lambah, lah tumbuah rumpun barumpun, duduak ambo nak manyambah, batagak ambo mintak ampun. Rami galanggang di singkarak, akad nan main di palangai, ampunilah ambo dek sagalo niniak mamak ambo nan balun tahu pandai. Unto ka jauah ka padati, sakah sagagang bungo tanjuang, gadang ambo ko sabab den nasi baumua pulo satahun jaguang. Katik indah pulang bakudo, lai baparang basulidi, kok tahu ambo ndak batanyo, kok tarang pulo ndak basigi. Pihak kapado ambo nangko nan lain tumbuah lah tapi lubuak, matimbun bungkuak tapi rimbo. Ambo ini ndak ubah sabantun kayu bungkuak, indak elok manjadi paguno. Wahyu nan daripado Allah, dali nan daripado Nabi, parangai daripado bapo, bangso daripado ibu, cucuran daripado Nabi Adam. Kapi baik, kapi basuci, basirek banto bahantalannyo, kok diraih kapado usunnyo, kito caliak kapado asalnyo. Satu raji aia raji, asal ugamo ko daripado Allah, usulnyo kapado Nabi, Nabi itu ka mano manurunkannyo kapado sahabat nan barampek. Mano sahabat nan barampek? Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Mangko tadiri tiang Ka'batullah di tanah Makkah, mangko ditantukan imam nan barampek. Manolah imam nan barampek? Nan partamo Imam Syafi'i, nan kaduo Imam Hanafi, nan katigo Imam Maliki, nan kaampek Imam Hambali. Mangko ditantukan pulo tambo jalan martabat duo tarifah, aso jalan kapado Allah, kaduo jalan kapado dunia. Mano jalan takarib kapado Allah, al-malu wal banuna zinatu hayatad dunya wal baqiyati shalihat. Baramulo harato kamu dan anak kamanakan kamu, priasan iduik di ateh dunia, baramulo baamal yang saleh. Mano jalan takarib kapado dunia, aia jani tapian suci, balai-balai balorong panjang, rumah gadang sawah bajanjang, nan kalimo jo anak cucu. Buruang burak di pintalan, surumuik barangkai-barangkai, kok datang daripado batu. Adat dunia bagai-bagai, babezo-bezo pandangaran, datang wujuik manjadi satu. Nur buni-bunian, tuah bakabesaran, kayo bakamoleran, adat iduik di ateh dunia. Nyiur pinang sawah janjang, ameh perak kabau jawi, utan randah dan utan tinggi. Salabiah pulo mando manyumando tuan anu nan di dalam nagari laweh panjang leba di Sumpah Niko pulo. Mangko jadi aluahan peti, kunci lincian junjuangan bani, sakik nan rambaian, tampek bataduah ka ujan, nan tampek balinduang ka panesan. Auih ka tampek mintak aia, lapa ka tampek mintak nasi, panungkek sagalo nan lamah, panueh sagalo nan condong, tagaknyo saparati tangkutan kayu jati, tu kabasaran rang sumando. Bukan ditarik ka dulang kalanggo sajo, nyo ditarik ka bandu sasak, bukan ditarik ka urang sumando sajo, nyo ditarik ka ganti nini, ka ganti mama. Susun baiak susun baliau, kumpar baiak susun baliau, susun anak jo minantu sarato anak lah mudo-mudo. Bak saparati langku-langkah nan dahulu, bak saparati langku-langkah nan sakarang. Mangko maadokan pulo foto saurang laki-laki, limo pulo parkaro utang bapak jo mandenyo, tangguangan nini jo mamaknyo. Aso badak tulu mandinyo, kaduo kekah karobannyo, katigo sunat kasunyo, kaampek arak gombak kalakatinyo, kalimo dipacik urang limo suku ateh suaminyo. Mangko disarahan lah pai mangaji, nan bajaga lah baniago, kok balun lapeh barang sado itu tu. Balun lapeh utang bapak jo mandenyo, tangguangan nini jo mamaknyo. Mangko maadokan pulo foto saurang parampuan, limo pulo parkaro utang bapak jo mandenyo, tangguangan nini jo mamaknyo. Aso badak tulu mandinyo, kaduo kekah karobannyo, katigo tinggi tabuangnyo, kaampek arak gombak kalakatinyo, kalimo dipacik urang limo suku ateh suaminyo. Kok balun lapeh barang sado itu tu, balun lapeh utang bapak jo mandenyo, tangguangan nini jo mamaknyo. Mangko dierak pulo dikambang di paragoan, di dalam nagari laweh panjang lebar, di sukumpang iko pulo. Nagari ko sungguah lah laweh, sungguah lah lebar, nan bapetak pensi-pensi, nan bakuruak bakandang dalam, bapahalau panjariangan. Kok karambinyo lah tinggi-tinggi, kok pinangnyo lah dinggayuran, takipek kain dadali, kain Jawa barambu suto lai, basolam jo nan merah. Rajo Intan punyo siriah, siriah masih siriah dibolai, pinang badak, pinang batuntun, siriah masih sarango-rango, sadahai putiah dari tapan. Dipanggang galinggang Cino, manabar baun limawa, manabar baun minyak kasturi, baun minyak sarompek pagai, baunnyo baitu juo. Kok timakau jo nan bajelak, bajelai pulo, sajelai ka bandu ruhun, sajelai ka bandu Cino, sajelai tingga di siko. Nan satitiak di lajang api, nan saeto panjang baronyo, mamumuk baro jilatang. Anyuik sarantau lah tidak padam, tibo di lauik lah siap baka, tibo di karang balalaran. Apo guno junjuangan lado, nan ka junjuang siriah disasak, galondi di sawah baliak, rang tarik ka gua gandang, kok mak junjuang lai ladonyo. Apo guno rang sumando, ka kanti nini, ka ganti mamak, ka panunjuak nan ka paja, ka paelo ka nan baik, ka baik aka jo budinyo, salamat barang karajonyo. Biak ka badorok punyo rumah nangko, kok dek ketek dalam baduangan, lah gadang dalam pangkuan, lah pandai tagak-tagak dindiang, lah pandai bacupak-cupak abu, lah pandai bakabau urang manompang. Umua nan Allah bapambari, umua nan lai panjang sajo. Kok dek ketek dinanti gadang, lah gadang dinanti baleh, lah baleh baraka pulo, lah baiyo-iyo, lah batido-tido, badunsanak, basaudaro, bakaum, bakaluargo. Kok tingga samo dicari, kok tabang samo lah basitumpu, manyancang samo lah bahandasan. Alah sakapek banyo siriah, lah satandan banyo pinang, lah satungkuih banyo nasi, badaun pulo sajambek aka. Mangko dicari pulo parang jo baliuang, diasiang bareh jo baka. Lalu lah turun dari janjang, dimudi alah buah nan panjang, masuak rimbo lah kalua rimbo, masuak kabun kalua kabun. Mancari kayu nan elok ka tonggak tuo, ka tiang panjang rumah gadang. Alah lah basuo kayu nan baik, nan elok ka tonggak tuo, ka tiang panjang rumah gadang, di ateh bukik galanggang kuau. Di bawahnyo binasi rimbun daun, ureknyo si barajo baselo, pucuak manyapu-nyapu awan, lalu barantilah di sanan. Lah maengok sambia ka kiri, lah mancaliak sambia ka kanan, mungkin buih di lauik, tan macam lalu ka daratan. Ari nan sadang tangah hari, nan dipatik rokok sabatang, dimakan sirih sakapu. Kok santan jatuah ka dalam, nan kok sirah tingga di bibia, horno naiak ka paruman. Mangko dipatah rantiang nan mati, ditukiah api di karan, dipanggang kumayan baru, manulang cando asoknyo. Lalu diasok kaliliang kayu itu, lalu baniatlah di sanan. Niat sampai pauak pun tibo, lalu dipauaklah duo pauak, juo katigo lah baranti. Manantikan garak buruak baiak, sakarang datang garak nan baiak. Lalu ditabang itu kayu, condong kayu ka barat dayo, di awan sandi ka salatan. Rabah kayu timpo manimpo, tatimpo pulo sandi ka lurah. Tabanglah rabah dari batu, inggok di kayu dalam rimbo, inggok ado sabalah ka ateh. Alah rabah candonyo kayu, lakeklah ukua dengan jangko, lakeklah tukiah jo balabeh. Batunyo kareh, lah nyo kareh, batunyo tarah, lah nyo tarah, nyo tarah, nyo buangkan kulik, lah bi matan dengan bukung. Lah nyo pandang bungkuak kadik, bungkuak kadik mambawo tampan, sapatu karih patah tigo. Rami taluk e Banda Lako, tampak nagari gaba-gaba, nyo karek tonggak kasamonyo, nyo balah rasuak jo palanca. Talipuak tali gaba-gaba, tampak dari lua koto, nyo balah rasuak jo palanca, cukuik jo paran kasamonyo. Rami balai, balai koto, balai banamo Balai Gadang, lah sudah kayu kasamonyo, baru kumbali molah pulang. Mancari paiyoan dalam sisi korong kampuang, jauah nan mintak diampiangkan, barek nan mintak diringankan. Ateh usang ka dipabaruih, sokan lapuak dikajangi. Alah dapek cando paiyoan dalam sisi korong kampuang, lalu diapuih kayu tadi. Dimudi alah bonang panjang, masuak rimbo lah kalua rimbo, masuak kabun kalua kabun. Lah tibo dapek kayu tadi, lalu dihirik kayu pulang. Alah lah tibo kayu dalam kampuang, dimasuakan ka dalam tambunan, alah sahari lah duo ari. Abih ari baganti pakan, abih pakan batuka bulan, abih bulan baganti taun, taun lah cukuik 3 taun. Mangko dicari pulo tukangnyo nan pilihan, tukang batujuah badunsanak, tukang nan bijaksano, pandainyo marapek dalam aia, pandai manarah manilantang, pandai maukia basi pitiang, tukang banamo Pandak Kacing. Mangko dicari pulo arinyo nan baiak, nan elok, kutiko pasang nan purnamo, ari sabaiak-baiaknyo langkah, bulan nan sadang ampek baleh. Alah lah tibo tukangnyo nan pilihan, baduo jo anak sasian, didabiah ayam nan inangan, ditanak bareh nan abuan, lalu karajo molah tukang. Batunyo kareh, lah nyo kareh, batunyo tarah, lah nyo tarah. Kok kasek makanan katang, nan kok panjang makanan karek, nan kok singkek makanan uleh. Tukangnyo nan indak mambuangkan kayu, bungkuak kadik paguno juo, tabuang dipantangkannyo. Tagaklah tukang nan pilihan, baduo jo anak sasian, nyo pandang muko jo balakang, ciliak cakah kaik timba jo badu. Tukang tuo lauik tanaka, manyalam aia dalam tonggak, mandang dalam alemunyo. Kok mujua buliah pandapatan, kok sasek dunie tidak kaka. Dari judah handak ka judah, tumbuah jarak dalam padi, tagak di balunnyo pantokan. Kayu sudah, paek pun sudah, tukang e lah galak dalam ati, tagak di balunnyo kaokan. Lah nyo pantokan unggeh dayu-dayu, buku-buku jo lurah tabiang. Lah nyo kaokan bana kasamonyo kayu, tabasuo kuku dengan dagiang. Andak katagakannyo lai, Sutan Kiriman Rajo Bantan, Sutan Sikandar Sigilang. Tagaik aguang turunlah ujan, badiri pulo tangah pincalang. Naiak ka gunuang Sikalibuik, tampaklah gunuang sambilan lurah, bunyi aguang sibirunguik, bunyi gandang talun batingkah. Taserak tendonyo ambun, bungo inango dalam beta, bunyi gandang talumbak tadulalu, karasuk jo palanca. Serong baserong candai banang, tarik kalai kapak, tengkong lah batengkong bunyi canang, alah lalu rasuk jo palanca. Anak rajo tumba rarak, takambang payuang sidu anggo, lalu pulo ka samo kaki tonggak, sampai adat jo limbago. Duduak pangulu jo limbago, tambuang adat basimpai perak, dusun adat jo limbago, ancu dulu barubah tidak. Ikan rayo dalam lauik, jalo suto manantikannyo. Sagalo tonggak rumah ko lah mahadang pintu langik, sandi di bawah manantikannyo. Parancanyo tarantang panjang, tumpu di bawah managuhi. Elok juo lah baraja lah jolong gadang, tuo nan mungkin tidak dapek lai. Pamenggang di tangah-tangah, dirapek dipatikan, katokan kato bana-bana, adat limbago dinapikan. Lakek parannyo si marajo kayo, buek tanyo sampurno duni, bagalampang limo sutan. Taranyo alui badikatan, bapantang dari kumbang, pamenan turun ka duni. Lakek kasaunyo gajah bajuang, gajah bajuang lah baduang, lah tarantang pulo tuluang bubuangan, di sinan kasau batamunyo. Lah babau Allah jo junjuangan, sinan lahan yang sandirinyo. Lakek atoknyo samuik baririang, di suyuiknyo alang babega, di tuturannyo labah mangerok, di poncaknyo bintang gumarau, itu tuahnyo rumah nangko. Jo siapo pulo Tuan Saririang, adolah urang nan batigo, rumah ko andak badindiang, upah tukang naiak harago. Saririang mangko saririang, baranti jago-jago, sudahlah mamintu jo manindiang, baralah suko urang nan punyo. Langkiang tujuah saririk, salapan jo bayau-bayau, sawah nan gadang sigiro melai, babelok sapangkuana, sawah nan rawang papadian, padi masak langkiang sudah, rumah sudah, minantu datang, lapiak takambang alek tibo. Makan sirih sadah jo gambia, sakapu di bulan puaso, takambang pulo tirai jo tabik, kasu takanak rang nan galo. Tabantang lapiak pardani, taserak ka marawa, dipupuak ka marak dayo, iyo matuang dari pandak, kada bakaja tapi panjang. Abo bangunan rumah nangko, tara binawa jo binasi, tara simabu kayu erang, tagaknyo di ubun bulu rawang, inggan pinggan timbunan sangkai, indak do rabah, di manabang rabah dek gampo tujuah hari. Sibih jatuah ka lautan manjadi buayo tandang, sibih jatuah ka daratan manjadi rimau campua. Pucuaknyo manjadi baco aji, rantiangnyo manjadi bada balang, buahnyo manjadi buah palo. Rumah ko sudah, tukang ko lah mati, ka pandai lain basalin juo ka nan kini. Sasek salukih manirawang, indak buliah ditiru lai, tu ka kata juo dek rang kini. Rupo-ruponyo batang palo, buahnyo itam, kayu kalek rangkai barangkai, rumpuik saruik di kandang kudo. Memang kapalo kito kasamonyo itam, tapi panapek kito nan bagai-bagai, di pusako kito lai ka nan lamo juo. Malang mandeh baparak, parak dalam rumpuik aka, malang kito ka mati mamak, mujua tingga jo gala. Parang mingkata jo mingkata, sinan lando banyak mati, guno gala ko ka kito pakai junjuang adat dalam nagari. Bolai basintak naiak maninggakan ruweh dengan buku, manusia basintak turun maninggakan adat jo pusako. Kok sangsako makai mamakai, adat ko nan salingka nagari, sarak nan saleba alam, jajak nan indak namuah ilang, sakarang kini ado juo. Kaliki di kayu kalek lah tumbuah di tapi gosong, jadi sambat masuak guo. Warih ndak samo kito jawek, pusako ndak samo kito tolong, itulah adat di nan tuo. Kilang tindik, kilang tanah, kilang tabu basupadan, ilang niniak baganti jo mamak, ilang mamak baganti jo kamanakan. Sigirik panggirik tajak, tajak panabeh rumpuik di rantai. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak kamanakan ko lai ka mamakai. Lah mati pulo udang di guo, ko. Sia ka mangasapiknyo lai? Ah, tampaknyo marapulai kini mangasapiknyo lai. Lah mati niniak jo nan tuo bagi kaumnyo, sia ka banyak warihnyo lai? Ah, marapulai kini wajib warihnyo lai. Dek ketek pandan di rimbo, lah gadang pulo pandan di banda, lidih rang ambiak pulo ka lidih sapuang. Dek ketek marapulai ko alah alau barimo namo, kini lah gadang ka lidih gala, kini pulo ditarimo urang limo suku. Asa gala tu nak makan. Di tengah, di tengah, di tengah. Ambo nan banamo Kris. Ambo nan banamo Kris. Yo turunan gala dek mamak ambo. Yo turunan gala dek mamak ambo. Malin Cahayo. Malin Cahayo. Mintak diimbauan jo mamak ujuang jo pangka. Mintak diimbauan jo mamak ujuang jo pangka. Sarato jo urang limo suku. Sarato jo urang limo suku. Malin Cahayo. Malin Cahayo. Yo ambo. Malin Cahayo. Yo ambo. Sia namo awak? Malin Cahayo. Namo awak sia? Malin Cahayo. Kris. Sia namo awak? Kris tu. Sia gala awak? Malin Cahayo. Iyo, Malin Cahayo gala awak? Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ketek banamo gadang bagala. Kini anak lamah kami rumah kami. Kami gala, ketek banamo gadang bagala, ketek namonyo Kris. Oh, gadang bagala Malin Cahayo. Malin Cahayo. Malin Cahayo. Malin Cahayo.